Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum, namai keriekeu hezie 3, tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge wang dai rabe keriekeu zie 8 mai dezaine, North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu election bambe ge Aam Aadmi Party, AAP lam gene nta rabe peu Kartong Assembly Constituency gu candidate Kenneth Nampui je party gene lupen de lei ze kacheu de lei. Zai Kartong Constituency ge Aam Aadmi Party, AAP lam gene nta rabe peu candidate Kenneth Nampui je chuna Dima Hasao District Trinamool Congress, TMC ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Aam Aadmi Partyme ne Kartong Constituency ge Aam Aadmi Party lam gene nta rabe peu Kenneth Nampui candidate je beting beta hang party gene luton de lei ze kacheu de lei. Zaine Dima Hasao District ge wang dai rabe keriekeu zie 8 mai dezaine NCHAC gu election bambe ge Aam Aadmi Party, AAP lam gene constituency mengeu ge nta rabe ze chuna constituency medai ge runne nta gu de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Dima Hasao District lungge Trinamool Congress, TMCme penui ranchi bibi ze lamui de lei. Wang dai rabe keriekeu zie 8 mai dezaine NCHAC gu election bam rabe lam gene penui nta rabe constituency ramme ge kelaki tat ze zomei ze TMCme ne campaign du tatchu de lei ze du kacheu lei. Zai TMC gu president Aching Zeme ne sa ze kerai mai gene du mina gekieme ne TMC ge herua gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene TMC je nchâ ze ziemmena gekieme ne herua gai beibe ziegene pesuiyibe sam du paulia de lei. Zaine wang dai rabe election hangge ze TMCme je BJP zaine independent gu candidate mi hangsama nga gu lei kacheube ze du saseu wang de lei. Zaine Dima Hasao District ge wang dai rabe NCHAC gu election ze peting kena runne de lei. Zai election ze i i sia siabe lei. Election gene ngkailakbe, desie siabe, nggî kahegeibe ze du pungpat kansuibe ngau kansui de lei. Zaine ngkeune ze anui Zeme gu constituency gene nta ramme, anui Zeme lam gene du candidate sapat ramme, mina hangna hangchum bambe bam ramme ze du lamui lei. Zai chigene desie sia ze, nang a azang kia kau lei aige wang su lau, nang a azang kia kau lei aigumbe tak ramme tew mak ze kagene, suikat lungkat desie yibe gene, me gu party je tei nto chu ze, leader hangge kelang gai buime je kelang gai ze, anui Zeme ram tei nto ze, tei ndi chu ra hangge pampui ze peu ra de lei. Zaine election ting ge tewsak meneu lu ze desie siabe, nggî kahegeibe, ngkailakbe pampui ramme pung chu mak ze kagene anui Zeme gu constituency ga election ting ge ze desie yilangbe bam chang ra hangge hezai yibe gene, zaine desie yibe gene election ze bam chi le ra hangge haimena ze Zeme ma nsa lam gene kiam gai de lei, zaine sa nzu, zaine sa ntew nibe bam zaina haimena ne lun gai ra de lei. Zaine chuna Dima Hasao District lungge NCHAC gu election bam rabe ge ze pelane seat 28 bambe ge BJPme ne uncontest gene seat seruk dui tat tibe ziegene seat 22 ge runne nta gu de lei. Zaine Dima Hasao District lungge wang dai rabe NCHAC gu election ze keriekeu zie 8 mai ge bam gu, zaine vote sei ze ralia dai rabe ze keriekeu zie 12 mai ge ralia dai gu lei. Zaine North East State Mizoram, Sena Chachuak, Liangpui kelo ge kelak 155 lamui, zaine kelo ge bamme ziemmename pelane mina 750me lamui lei. Zai Liangpui kelo ge nzikum, tettibe tingkum 2023, keriekeu zie 1 gene chu ze nduikeu hezie 31 lungge, kelo ge bamme ziemmena, mina hangkat du chai ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Liangpui kelo ge bamme ne nzikum ma, kelome hangge hera hingnam, zaine hera kanggiabe tingkum lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui suiyi ze penui suiyibe sam du pauchang de lei. Zaine North East State Manipur, Thoubal District ge tettibe keriekeu zie 1 mai ge Arambai Tenggol, ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne Lilong ge gut ze tewkakeleube ze penui tâ mak lei ze kacheu lei. Zai tettibe keriekeu zie 1 mai ge ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggolme ne Lilong ge gut ze ziemmename ramme je kecharangkâng kedung tew ra hangge gut lu, ziemmename ruage gimi kap kai beibe gene mina hangmedaime Muslimme chai nchi chiak ti, zaine mina hang 14me kahezam de lei ze kacheu de lei. Kagene Lilong ge kakleube, kakebuakbe patbe lam ge ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggolme ne penui tâ mak run lei ze kacheu lei. Zaine Manipurbe bam kechâm châm ge kakleube kakebuakbe pa kakdaibe ziegene district medai zai chipau ruage Thoubal District lui ge du curfew kai dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai keriekeu zie kena dam mai ge Manipur Moreh kacheube bam ge security kereime sipaime je pelam chî makme hênamkia sipaime ne nggi kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai dam mai Manipur Moreh kacheube bam ge security kereime sipaime je pelam chî makme hênamkia sipaime ne nggi kakdaibe gene mina hangsena sipaime kahezam de lei. Zai chi mina hangsename kahezambe ruage mina hangmedaime Manipur Police Commando sipaime lei acheu, zaine mina hangchumme Border Security Force, BSF sipaime lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hangsename kahezambe ruage mina hangmedai Manipur Police Commando sipai, zaine mina hangkat Border Security Forces, BSF sipai ze Imphal Regional Institute of Medical Sciences reheukime neilimbe ne pungtat ti de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Moreh ge nzenai dam mai tingchua ge kakleube kachibe pedai ze security personnel sipaime je pelam chî makme hênamkia sipaime ne nggi kakdaibe lam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, chige kanggime pelam chî makme hênamkia sipaime ruage ze Myanmar kedei gene hênamkia sipaime patme ramme du kakezau kau lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu senior Congress leader, zaine former Nagaland Pradesh Congress Committee gu President K Therie ne New Year mai ge Nagaland ge Christianme bamme ramme je sam kaneu de lei. Wang dai rabe ge Indiaram gu centre teikansame BJP governmentme je nga ra mei, nga ta ra mei kacheube lam ge ze. Zaine senior Congress leader zaine Nagaland gu former Nagaland Pradesh Congress Committee gu President K Therie ne sa ze, tettibe tingkum 2014 Indiaram ge BJPme ne government tei nsap nibe chângge Indiaram gene Christianme je luto ra hangge tew lei ze kacheu lei. Zaine Japan kedei ge nzenai keriekeu hezie kena dam mai ge getei peranchibe 7.5 magnitude wang ze hemei mei zaine tingrui kacheube zaine getei peranchibe wangbe lam gene chuna ziemmena chai chang dibe mina hang 62 peirei chai chang de lei ze kacheu. Zaine mina gekieme hezam zaine mina gekieme chuna riâ takai dibe bam chi ta di ze nripatme bau rescue teamme ne peutat ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zaine Japan kedei Tokyo neilimbe tesau bam Haneda Airport ge nzenai dam mai ge neilimbe passenger ziemmena 367me je pungbe neilimbe mi taupatbe gene mina hang mengeume chai di de lei ze du kacheu de lei. Zaine kedeirei ge mâ pie ze ketei ze chîmi lume ne sa ze ziemmena mâ tewbe, mâ tewbi hige mai kat mâ tew mak kai beibe gene du, medage melung kanggibe heart attack wang ra hangge wangdauduibe lamui lei ze kacheu de lei. Zai mâ chî kamime ne sa ze, ziemmena ketew sak ze pehî mi tewbi hige tew ra lei ze kacheu de lei. Kagene mi tewbi hige tew mak ze tewri dibe ze du melung kanggibe heart attack wangdauduibe lamui lei ze kacheu lei. Zai study tewmi lume ne sa ze tingchua deseu ze tingchua nchat deset hige zaine tingmuî teseu ze tingmuî nchat deset hige tew ra lei ze kacheu de lei. Dezaine medage melung kanggibe heart attack ze wang rabe gene mbia daudui lei ze kacheu de lei. Aigene namai keriekeu zie kechum tingkum 2024 sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.